Pa da, pisala sam kao dete i devojčura. I onda sam napravila jednu dugačku pauzu. Život to tako namesti. Pre nekih 10 godina mislim da sam ponovo počela pomalo da sebi dajem oduška na taj način. Ili kako ja volim da kažem, da se leči. Jer pisanje zapravo jeste lek. Bez ikakvih ambicija, bez ikakvih posebnih želja. Eto, sad su već 2 zbirke iza mene. I to je nešto za moju dušu, iz moje duše. Nadam se da se nekom dopada. Kako god. Prvi put to sam ja, a sad da li je Košava podigla prašinu, mislim da je bio kao normalan sled ovaj drugi naslov, jer da, Košava jeste podigla prašinu. Vidjet ćemo šta će biti dalje. Ja ću pisati. Da li je Košava podigla prašinu? Osjeća se glad ljubavi na usnama, u očima. Da li je to Košava podigla prašinu, natrunila me? Da li to sunce iza oblaka suzi u mojim očima? Od zrna manja. Teška mi beše ova zima. Mešale se oseka i plima. Kad me preplatu želje, s tobom tražila da budem sita i pijana, u znoju okupana, bez stida i pokajanja. U tvom naručju postajem od zrna manja. Kiša. Danas je počelo da plače nebo. Onako obilno i bez stajanja. Dok je ona uz dubok uzdah vraća sećanje. Kao na staroj gramofonskoj ploči, izlizanoj od čestih vraćanja, škripao je taj uzdah, kuvionina bez žice, gitara odavno raštimovana, klavir kome fali birka crna i bela, sve je imalo neki feler, kao i život koji je živela. Svaku reč je delila na pola, da bude manje bola. Nije uspela. Ipak, dok su kapi sapirale lice, shvatila je da svaka kiša jednom stane, a kada stane, ostane zemlja mekša, a čovjek tiši, ali jači. Post. Tu skrivam u mojim pesmama, dok radosti delim ko pijan gost. Osmehom prikrivam kao grešnica. Post. Istina
oslobodila sam se. Brisli, ljubav ne obrisa, ni tuga. Jer sam te volela. Dvostruka istina se krije negde među nama. Iskinut ću tu stranicu. Stignu me neke tuge, zamrače mi dane. Noći postanu košmar, ne prolaze. A godine klize, izmiču, pogled mi se muti, ćuti. Nekako početkom leta opet oživi. Iskinut ću tu stranicu kalendara da mart izađe iz moje glave. Zbirka koju držite u rukama nastala iz potrebe da se progovori o onome što se najčešće prešućuje, o unutarnjim pomacima koji mijenjaju čovjeka, o ljubavi koja se ne pojavljuje kao romantični ukras, nego kao sila koja preobražava, razgrađuje i ponovno gradi. Ove pjesme ne traže od čitatelja da im vjeruje, one traže da ih osjeti. Pjesnikinja Gordana Gavrić u svojim stihovima gradi poetiku intimnog registra, ali bez sentimentalnih viškova. Njena riječ je odmjerena, često kratka, ponekad gotovo šapat, a to je upravo taj segment u kojemu se ogleda to njeno, rekao bih, zaodijevanje plašta svjetlosti, za mnoge nedokučiv san, u kome se upravo nalazi ta njena sposobnost snažnog poniranja u kolorit lijepog snoviđenja, ne ustručavajući se pri tom iskazati sekundarnih tih trenutaka u kojima nastaje istina. 3 pjesme koje otvaraju ovu knjigu predstavljaju 3 temeljna stupa autorove poetike. Prva donosi emocionalni impuls, gotovo prapočetak ljubavi, onaj trenutak kada se osjećaj tek na truni u očima i na usnama. Druga produbljuje dinamiku tijela i žudnje, pokazujući kako se čovjek smanjuje da bi se mogao prepustiti, kako ranjivost postaje prostor oslobađanja. Treća, najzrelija u strukturi, uvodi egzistencijalnu refleksiju, život kao raštimovan instrument, kao ton koji škripi, ali ipak traje. Sasvim jasno i sa punom odgovornošću nadglasavam se, ova zbirka se uklapa u suvremene tendencije lirskog kazivanja i poetike fragmenta, gdje se značenje ne gradi gomilanjem riječi, nego preciznim odabirom i utjelovljenom poetskih slika. Ne znam je li potrebno naglasiti da pjesnikinja Gordana Gavrić iskazuje iznimnu sposobnost da kroz kratku formu otvori širok semantički prostor, ostavljajući čitatelju dovoljno zraka da u stihovima pronađe vlastitu priču. Ono što ovu knjigu izdvaja jest autentičnost. Nema stilskih akrobacija, nema retoričkih ukrasa, nema pokušaja da se impresionira. Sve je čisto, jednostavno, ali duboko. To je poezija koja se ne skriva iza metafora. Ona ih koristi kao produžetak osjećaja, ne kao masku. Zbirka pred vama nije samo književni rukopis, zapis o čovjeku koji se ne boji priznati da ljubav zna biti glad, da tijelo zna biti mjesto preobražaja, da život zna škripati, ali i da kiša uvijek ostavi zemlju mekšom. Ubjeđen sam da će ova knjiga ostaviti sanđan dojam na čitatelje i u potpunosti
sklonosti zadovoljit one koji traže iskrenost, tišinu, toplinu, ali i onu vrstu snage koja se rađa tek nakon što čovjek prođe kroz vlastite lomove. Ova poezija ne nudi odgovore, ona nudi prostor, a to je u suvremenoj književnosti rijetkost i vrijednost.